Nuɔɔrɛ jɛn ɛ cu duran cu yɛ naŋ kä cu duran cu ra luc. Nuɔɔrɛ jɛn ɛ cu ra luc. Kɛ ganun nuɔɔrɛ tɔtɔ kɛ ganun ila. Dee kɛ gɔ̱a̱r piny kɛ ganun nuɔɔrɛ jɛn ɛ cu ra luc. Nuɔɔrɛ jɛn ɛ cu ra ŋɛr. Kɛ ganun nuɔɔrɛ. Nuɔɔrɛ jɛn ɛ cu ran pärä kɛ mɛ biɛ pärä kɛ mɛ biɛ pär kɛ yieth lɔɔrɛ no. Nuɔɔrɛ jɛn ɛ ran ko̱r. Raan mi cɛ gan yɛ ren ɛ jun yɛ ŋa ban nyieny lär yɛ lär. Kɛ ganun nuɔɔrɛ. Nuɔɔrɛ jɛn te wä mi an a buar. Cu ran pär a kueth lɔɔrä a buar. Cu ran pär kɛ lɛr jɔɔr a buar. Kɛ ganun nuɔɔrä. Ganun nuɔɔrä a jɛn cu ciek pär kɛ kueth. A man dapä. Kɛ muɔrɛ ciek a ganun nuɔɔrä cu ciek cu yɛ kueth. Ganun nuɔɔrä jɛn cu wur kueth kɛ wur a guur. Gar ganun tɔ kɛ nyin nuɔɔrä gar. Ci kɛ nyin kɛ wa̱i̱ canɛ ŋän a gɔr. Gɔr na kɛ wäth kɔn ba canɛ ŋän a mɛr gɔr wä ba kulɛ gɔr kulɛ ŋa̱c ganun nuɔɔrä. Ko ganun nuɔɔrä gɔaa biɛ ŋi̱i̱n gar ku kɛ biɛ ŋi̱i̱n rɔɔdu. Ganun nuɔɔrä biɛ ŋi̱i̱n rɔɔdu kɛ biɛ ŋi̱i̱n gar ku. That's the most important. That's the beautiful. Final tekɛ history kɛl mi tuɔɔk kä America mëë pay na ben mi ca nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱r ca kul nyuɔ̱th päl kɛn. Yɛ ŋä jɛ gɔaa nɛ ci lat ɛ mi ni ti yi bɛ raar. Rɛw ti bɛ cäät kä yɛ naŋ kɛ yɛ kɛn ni kɔn tia luaak kuɔl. Mëë pay na ben ci nuɔ̱ɔ̱rä ca gatdɛ mi diit ca lat ɛ kɛn gatdɛ ca ri̱ŋ mi diit ca kɔɔk kɛn ca party lɛl ɛ kɛn. Ca kä thal mä ci kɛn ca thal mä köp nä kɔn ca kä thal mä kuan nuɔ̱ɔ̱rä ca kä kueŋ guäth kɛ luaak kuɔth kun a lɛ mi̱th kun a lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Ci liŋli̱th ben ca cɔl liŋli̱th a bɛɛkɛ liŋli̱th diaal yikɛ ben mä kuɔ̱r dhɔaar cɛ ben. La bi ram rɔ bi jiɔm kuɛnɛ kɛ bɛ wä cam bi ram rɔ jiɔm kuɛnɛ bɛ wä cam bi na thuɔ la bɛɛkɛ envelope. A jɛn ɛ luɔk rɛ na kɛ wä bi kuɛn na ni ca cam ɛ bɛ yuɔr piny kɛ na kɛɛl ca jiök kä ŋu mɛ lɛ liŋli̱th. Ɛ luak ni yɛ kä luɔk ni ŋu cakɔ yi jiök ruɔ luɔk. Ɛ kä mɛ canɛ mi̱th kɛɛl ya jiök kɔn la mi̱th na kɛɛl ɛ wän cakɔ mi̱th kɛɛl ɛ kɛ wä bakɔ mi kɛ yio̱w cakɔ lɛr kɛ do̱r ni ciɛn ba mi yio̱w kɔn cakɔ lɛr nɔ kɔn nuɔrä. Mi̱th na kɛɛl cakɔ car walɛ ba lɛ ben kɛɛl ɛ ba mi̱th kɛɛl. Cɛ wee hee ɛ la bo cia car ɛ jɛ bia mi̱th kɛɛl a bo cia kɔn ɛ jɛ bia du luɔc ca jɔ nɔw cɛ donation cakɔ lɛl ɛ jɛ ba rɔ luɔc thimɛ lɛ nɛ yɛ. Nɔŋ ɛ bi ni mi̱th kɛɛl cakɔ lɛ bur ba lɛ wä mi̱th kɛɛl. La mi̱eth kɔn nɔ dhor ɛ kɔp bä cakɔ näk ɛ buɔth mi̱th ram ɔ mëë but mëë nyaŋ wu cɔl nyaŋ wu go̱o̱r ɛ kuɛn ɛ walɛ baŋ ɛ thal kuɛn. Thil jɛ kɛ liŋli̱th di liŋli̱th cɔl nya man ŋu thäl kɔ kuɛn ɛ ba lɛ ben ciek di muɔth thil jɛ kɛ liŋli̱th. Liŋli̱th jɛn ɛ mɛn ni mi ben ciëndu gat du mëë ben ciën bɛ ben ɛ kuɛn ɛ. Nyaadu mëë la 18 bɛ jal ɛ kuɛn ɛ. Gat du mëë la 18 bɛ jal ɛ kuɛn ɛ. Ba thil jɛ kɛ nuɔrä jɛ wä culture nuɔrä culture mi gɔaa. Culture nuɔrä ɛ culture mi thil kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛnɛ Uganda na mɛ Kenya ni mi̱th ram mɛ mɛthdɛ mi̱th ram mɛ kɛ tha̱a̱nɛ mi̱th ram mɛ kɛ tuɔɔdɛ mi̱th na go̱o̱lä. Kä nuɔrä la mi̱th kɛ kɛɛl. Nuɔrä la mi̱th kɛ kɛɛl. Ŋa̱n mɛ tɛɛr riɛk tɔ̱ di pany. Tɛɛr riɛk tiɛŋ ni tiɛ kɔn mɛ tɛɛr riɛk. Ɛn ɛ wä ci nuɔr cɛ rɔ gɛr. Duŋ ɛ ta̱a̱ wal dee thiec rɛ pany den a jiök go̱o̱l luäk kä deŋ ɛ luäk. Lakin ci na rɔ gɛr ŋa̱c jɛ. Lakin kualɛ go̱o̱n ɛ wä na luɔc cieŋ ɛmɛ wal. Cɛ wä ba luɔ̱n ɛ ŋän dɛŋ ba rɔ luäk kɔn diaal. Ɛn a luɔc cieŋ ɛmɛ wal mi la luäk na rɔ̱diɛn. Cuɔrɛ ciaŋ mi la tek i̱ cuɔrɛ jɛ päl. Cäŋ duuli kɛ yio̱w bi kueŋ kä free bi kueŋ kä dilɛ kä mi cɔal ɛ bɛŋ. Duth a ba bɛŋ tulɛ kɛn. Ti mi dilɛ mɛr jiäk thi̱n. Thɛɛr ɣöö yio̱w gɔw kä kɛ ɣöö luäk ina. Dee na thiek ɛ luäk. Kakɛ dhuruf puc lakin cä guic ni jɛ ɣöö ɛn a ca rɔ gɛr ciɛ nuɔrɛ wa nuɔrɛ wal kä mi a i̱ wee wal ɛmɛ te ɣɔɔ kɛ ram mi luäk kɛ. Kɔn diaal mëëdan kɛ 2008 mëë ben ɛ mɛ ca i̱ wee ŋa̱ tɛkɛ riɛk ba luäk. Duth ni diɛ luäk kɛ ciɛ duk kɛɛliw. Ko̱ ŋäcnɛ yɛ ɣöö puc ram ɔ go̱r ɛ luäk kä luäk nɛy rɔ kä la gɔw nɛy kä te nɛy kɛ yio̱w. Ɛn täti mi nɛy bɛ päl ci na bɛ päl ci na luc ciɛŋ America mɛ kɛnɛ ciaŋ Kawai nɛ kɛ ciaŋ ŋuk kɛ ciaŋ Uganda nɛ kɛ ciaŋ Kenya nɛ. America ji̱ ram mi di̱i̱t ɛŋɛ nɛ ɛ ca wee America ji̱ ran ɛŋɛ liɛw kä cɛ li̱w. America ji̱ ran ta̱a̱ juey kä thilɛ juey. Mɛ ca kac ca kueŋ ni ɛ nhiam ca ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä ca päl. Dee jiön yɛ luɔ̱c ni ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛ ɛn ci gua̱a̱ lät ɛ cɛ ben. Ɛ bä wä rɛy lät ɛ jɛ ɛn cia nɛn a diaal bä kɛ raarɛ. Ɛ bä wä rɛy lät ɛ ban lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cäŋ dee diɛn kɛ ban ti gɔw banɛ kɛ dee nyɔk kuën. Kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä mëë wal go̱o̱nɛ ɣöö banɛ luc thi̱n ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱o̱nɛ banɛ kuën banɛ luc thi̱n. Ba luc ciɛŋä dan ba rɔ kulɛ nhɔk. Cia nanɛ wal mä kanɛ jɛ luɔc thi̱n canɛ bi succeed. Canɛ ja̱ŋ bi luäŋ mä kan luc ciɛŋä dan ëë wal muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Mä kan luc ciɛŋä dan ëë wal canɛ ja̱ŋ canɛ bi luäŋ kɛ juɔc. Ja̱ŋ banɛ juɔc kɔ can luc ni ciɛŋä nuɔ̱ɔ̱r dan ëë wal mɛ la nhɔanɛ rɔ̱dan. Ja̱ŋ banɛ jui̱ baŋ lo̱c cieŋ Nuɔ̱ɔ̱r mi a lua̱n rɔ̱dan kä jal nɛ kɛɛl kä mi̱eth nɛ kɛɛl. A jɛn banɛ ja̱ŋ juuth. Ja̱ŋ banɛ jui̱ kɔn mi̱th kɔn kɛɛl kä jäl kɔn kɛɛl jɛn banɛ ja̱ŋ kulɛ juuth. Kɔn min luäk na kɛɛl liw mi yiëë kiɛl ɛ raan kä lua̱r rɔ̱dun la juɛɛr raan diɛn. Lakin kä ɣöö cia luäk kɛ rɔ ya päl kä cia mi̱eth kɛɛl cia päl ci te lar jɔɔr thi̱n la guiy nyɛ ŋu cierɛ mä tɛm mi leny ɛ ji̱ kä guiy ŋu ci tɛm mi leny ji̱ nɔnɔ banɛ wä jealousy. Kuɔ̱nynɛ jɛ. Ley mi cɔal i̱ tiɛɛl wuɔ̱cnɛ jɛ. Kɛ jealousy tiɛɛl wuɔ̱cnɛ tiɛɛl a til na rɔ̱diɛn wuɔ̱cnɛ jɛ. Nɛnɛ jɛ ni bi kɔn ruac thi̱n kɛ kɔn pay ɛmɛ kɛɛliw bi ruac kä ɣöö tiɛɛl wuɔ̱cnɛ jɛ. Kuɔn in näk kɔn kɛɛliw ɛ tiɛɛl. Thimɛ tho̱ŋ kɔn da̱ŋ kärɛ kɔn puɔ̱r puɔ̱r kɔn tiɛɛl. Puɔ̱r kɔn tiɛɛl kɛ kac kɛ lo̱k kɛ rɔ̱dan. Jɛ ni puɔ̱r kɔn. Kac kɛ tiɛɛl kɛ tiɛɛl a ji̱n nɛnɛ ŋän puɔ̱ny ni pa̱ny. Ɛŋu dee jiɛ dee tuaŋ ɔ nɛnɛ. Kä ŋän cay dee jiɛ ɔ ɛŋu dee muɔ̱ny dee tuaŋ ɔ kä dee tuaŋ ɛŋu dee muɔ̱ny ni jɛ mɔ. Ŋän ta̱a̱ kä Australia ji̱ Mɛrkɛ mɛ ŋuan ni yio̱o̱kiɛn ɛ ji̱ Australia ŋuan yio̱o̱kiɛn ji̱ Europe ŋuan ni yio̱o̱kiɛn. Tiɛɛl inal. Ɛ ji̱ Africa ɛ dee yes. Kä ji̱n Africa bi duɔ̱ɔ̱r thiec kä thiec mi di̱i̱t mi ŋäc ram ɔ cɛ bi luäŋ. Kä kueth raan nɛ raan ji̱ America da̱kɛ naath kɛn ɛ ji̱ kɛn da̱kɛ naath kɛn ɛ ji̱ Australia ca telephone a käpä kɛn. Yes. But ɛŋu ca loc ciɛŋädan ɛ walɛ mɔ lo̱k kɛ kɛn ɛ tuɔm ɛŋu cia jɔl kɛ go̱o̱r banɛ jɛ fix it ɔ. Mi lo̱k kɛ ji̱ Mɛrkɛ mɛ banɛ go̱o̱r banɛ fix it. Mi lo̱k kɛ ji̱ Africa banɛ go̱o̱r banɛ fix it. Mi lo̱k kɛ ji̱ Australia banɛ go̱o̱r banɛ fix it. Mi guɛy ni ciɛŋädan dee kɔn dä. Min dee kɔrɛ ciɛŋ.